Duku Street. We got two lines, first line and second line, Duku Street. But very long time, Duku Street never exists. You know about? Yeah. No. Yeah. Long time ago it was Duku Lane. Yeah, Duku Lane. Duku Lane. Yeah, Duku Lane. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. All right. Just only two. You know what? Where you- No, careful. No bye. Het is wel een goede idee. Yeah. Hier ongeveer heeft het gewoond. Ik vind het ook leuk om te zien dat het een soort van